Demat, setu ar video diwezhat diwar ben an danvez du. Met a ben ar fin, petra eo an diesa. Kavout danvez du, pe pem troad d'ar maout. Er video yoal on eus gwelet daoudra. Traozo en olvet an ec'helerket displega gant les enno a gravitadur. Essar vefe displega an eo, ma vefe eus un danvez diwelus, met gant ur mas. Petra eo an danvez se, korfo e gorel zo hag a zo diez da welout. Daoustagin eo o mas ar mas avank. Da genta o doa klasket ar skiantourien renabli an ol objedou diez da welout hag ar elfemont da ober an danvez diwelus se, hag an arokadennou an astronomiez hag ar binviou ar sellout o doa gelet prizi a mas objedou diwelus pe diez kenan da welout. Da skouer, ar steret gor gel, an astro-revian evit bezan gwer steret, ar steret gor gwen, steret maro, hag an touloù du. Mennek e traval c'heve displega ar mas avank en olvet. Er bloavezhio mi laourandek a pe varugen, pa oa bet treset ur gartografi eskin X en olvet, e oa bet prouet bezan skomoul gaz ir bodennoù galaksio. Komoul divent an eskignon ket ar c'houlou gwelus, a prouet e oa bet ivez ez eus enno kalz muioc'h a zanvez eget ini galaksio ar bodennoù se. Kavet e oa bet an danvez avanke, tamm-bet, hag ar c'hontrol zo ken. Tom gor eo ar c'homoul se, ouzhpenn ur milion a zerezio. Hag an danvez a an avezon, ne rejen ket tizout un temperadur ki nuel. Danvez diwelus pe diez da zetekti zo, men eus ket travac'h an ean. Ret eo klask danvez disheñvel e natur diouz an hini an avezon. Hag en un doare souezus, e reler prizia e temperadur a ro gouzout petra e. Diou deori en zo diwar ben natur an danvez du se. An danvez du tom hag an danvez du yen. Diouzhentu partikulennoù skañ a gerek, diouzhentu all partikulennoù pouneur a gorek. Hervez teorien an danvez du tom e virfetiz ar partikulennoù ouz ar frommoù bihan ur eget andreiz bodennoù galaksio dennem stumma. Kent a tra krouet neuze a vefe andreiz bodennoù galaksio. A war ler enem randfet e bodennoù bihanoc'h, a goude enem randfet ar bodennoù se e galaksio. Hervez teorien an danvez du yen ez a fe an trao en tu kontrol. Enem vot fe an danvez ordin e galaksio da genta, e bodennoù galaksio war ler, a goude se e dreiz bodennoù galaksio. Drememañ ar galaksio e kempouez dinamikel a pas an ol vodennoù e sonj ar skiantourien e oa bet krouet ar galaksio da genta. Divar-se e savon a dug an teorien an danvez du yen kentor. Koulskoude ne c'hellfet ket displega stumadur ar bodennoù ep ur c'hemantad bihan a zanvez du tom. Evit teorien an danvez du tom eo bet studiet an neutrinoioù. Hag evit teorien an danvez du yen eo bet savet teorien ar supersimetriez. Gwellom eus petra zo koz. An neutrinoioù zo partikulennoù postulet evit ar wech kentañ e 1930 a detektet e 1953. Partikulennoù stank en olvet int, met diez kenan da zetekti dreman e interakton ket kalz gant an danvez ordin. Gellout a reont treuzi an douar kenez a tra da skouer. Neuze, daoustagin eo an neutrinoioù an danvez du a glaskomp. Betek fin ar bloavezhioù dek a pe varugen enem roulenne ar skiantourien hag eo do an neutrinoioù ur mas. Bremañ e ouzom o deus unan, met re vihan evit bezañ ar mas avank. Ouzhpenn-se e klot an neutrinoioù gant an danvez du tom da lavaroude un darn eus an danvez du hep ken. Kostez an danvez du yen ez eus bet savet marteziadennoù all, teorien ar supersimetriez. Pep partikulen en defe eus ur gevel diwelus. Kalz a labour a vez graet evit diorenn an deorien-se, a bremañ e komz kentor eus ur simetriez torret, a guellor e vefe mas ar partikulennoù diwelus eget hini an danvez ordin. Emañ ar skiantourien o klas detekti an danvez se. Pe en un doare eun gant binvio nevez, an ekedez dreman e interat ket kalz gant an danvez ordin, pe en un doare dieun. A ouz a stokadennoù partikulennoù evit kroui partikulennoù all. Am avank un dra er bilans mas energiez e c'hellfe bezañ sin bezañ ur partikulenn danvez du.
met betegen ne ket bet detektet partikulennoù nevez. Dre forzh klask ken aner, eo en emprollennet skiantourien zo hag ez eus an danvez du da vat. Hag o deus savet teoriennoù eil doare hag a glas displega pez a welon eb bezans danvez du. Setu ter an eo. An deorien eil doare vrudeta eo teorien ar c'herdin. Dre vraz, e vefe ar partikulennoù diazez evel kerdin bihan hag e teufe o ferzioù divar o doare da grena. Kemplez kenañ eo afet matematikoù. Red eo spenna mentout an egor. Pem teorien zo gant e gorou hag o deus etre dekment ar c'hwermen varnugen. Unanet e vefe ganti ar fizik kwanteg hag ar relativelez olek, daou batrom teorikel e fedus evit jedi rak jedi met dislavarius. Gwelloc'h eget an deorien a vremañ e vefe evit displega an touloù du, a diou gant a ara partikulennoù nevez. Met evit poent neo nemet un deorien. Diez kenañ da gompren, ha n'eo ket bet kadarnet dre ar nodi. Fizikourien zo a lavar neo nemet ur zavidigez deorikel. Gwelet vo gant a rokadennoù ar skiant. Kal simplor eo an deorien mond. Cheñchet eo formulenn ar gravitadur pa vez izel ar buanadur. Displega a ratroiadur ar galaxioù eb bezans danvez du. Men ez ispleke stumadur fromoù braz an olvet ar bodennoù galaxioù da skouer an ereler ket lakaat an deorien se en ur patrom teorikel ledannor. Un deorien all a oa bet kinniget an enep gravitadur. Kontrol d'an danvez en defe an enep danvez un nerzh enep gravitadurel. Ar gravitadur zo unan eus perzioù diazez an danvez. Un nerzh desach eo, men nerzh kevatal an enep danvez az lefe bezañ an enep gravitadur. Un nerzh dibouls. Diboulzet e vefe an danvez gant an enep danvez. Ha marteze e vefe diboulzet an enep danvez ganti e un an ivez pez a virfe outa da grouiñ frammoù enep danvez en olvet. Etre ar galaxioù hag ar bodennoù e vefe streouet an enep danvez hag an nerzh diboulz a zisplekfe tiz ar galaxioù er bodennoù. Met un taol arnod zo bet graet neus ket pell a skler eo an disor. Neus ket a enep gravitadur, da ne beutañ ermez ar skiant faltazi. Setu, ke vrinus eo afer an danvez du. Non ket sur ez eus an eo, met chomara an deorien benna evit displega kalstraoù en olvet. Ha kadarnet pe diskaret e vo gant a rokadennoù ar skiant, gwelet vo. Ma, muioc'h ar c'houlennoù eget a responchoù zo gant an danvez du, mod semañ an traoù. Allez, ken ur vechal en ur video all, ken a vo.